Jongó Bodoror mazé añí nize baze dekí. Kiyólla hoilé Jongó Bodoror mazé zibá niki ere larái óiye, Abu Jahil ore fattór mari mari maijjé. Tóile zaga híinor mazé añár théng foijjé. Íin añí dekkí. Zetará no deké ítara Kuran hádisor mazé fúinne de. Lakin añí nize baze giyí de hísabe añí hoi fari. Tóile musolmanottú saman hom accíl, tóile kaferottú saman beci accíl. Kaferottú saman beci accíl de, Allar hañsé musolmane dua goijjé de, toi Allaye dua kobul gorí bade, zedún Yohudi Nasarar yani saman accíl, híinore Allaye balu banaiyóre deháiye. Aijjó foijjonto Jongó Bodoror mazé balur fahár asé. Aijjó balur fahár asé. Buijjó né báiyain? Toi Allar Kuranor mazé moloi ókkole hoiyé de fúinni, yani añárar mumin ókkolor dua Allaye kobul goríbo. Ze honó uggwá mumin báiyor dua, musolman báiyor dua Allaye kobul goríbo hoiyé. Allaye zodi zedún larái goittó giyé, éçe zodi 10 bái giyé de óite gile, Allaye zodi uggwá maincór duaré zodi kobul goijjé de óite gile, ei Yohudi Nasarar saman híinore Allaye balu banai no fare niki? Allaye Yohudi Nasarar saman híinore musolmanor átor mazé di no fare niki? Toi ín manúic ibáye ki hoiyé de, hétolla ek báiye eçé bolot hoiyé, íbaré moloi hoilé guná óibo gorá. Tóile kilíf yían añí fúnni, fúniyóre asér gurúfor mazé no mati né, no mati no faillám deriya. Toi Allaye balu no bana niki? Allaye Yohudi Nasarar saman zedún asé beggúnore balu banaiyé de dehó de no né? Ítara serakor boti diyóre maijjé de, uail di maijjé de. Aijja mariyóre ítarare Allaye takotor mazé ainné de no né? Ítarar átor mazé hátiyar ehón, ítara ehón powerful óiyore aiyér de no né, mashallah. Añára Rohingya Arakan Salvation Army. Toi ehón duniyaire deháito de no né powerful óddiya, Yohudi Nasara aiyóre ziti no farer de kiyólla. Ítara zeén Allar hañsé dua gorer, Allaye kobul gorer de no, kintu zedún báiyain de, kintu uggwá maincór dua to Allaye kobul gorer. Uggwá maincór dua to Allaye kobul gorónor wajá loiyóre. Eçé bála manúic asé de, yían buzá no foribó né, beggún de Allaye de ítarare de molla moto Allaye cóhidor doroja dibo de. Te héndilla manúic no né beggún, maa, baf, bái, boin eri di, jan mal loiyóre, fokore zukore hábai, e faáror bútore góli táikke de. Aijja zedún niki ar añárar Rohingya koum asé, fura duniyar mazé 100 lak óile hoó, 60 lak óile hoó, 70 lak óile hoó, zedún asé. Tóile edún beggúnor mustakbel no né híin? Añára tuáñra de baade yó mukhe hotá hoi fari de, zaito no fari. Toi zat de ítarare kiyólla añára attack gorí, sudur bolod goru ókkol. Tóile eçé añí nisottú kilíf giya kare diya, video kare diya. Tóile nokta kada fonsai di de. Yíanor mazé RSO kutta ókkole, lez baijja kutta ziín asé, kemor mazé abar gólibo hoóra. Abar góliyóre abar fura diya cúru dóribo hoóra. Fura diye de híin ó de, híin diye de. Mog loiyóre abar fun giya giye de, mog loiyóre fune fune lagai diyóre gór de tola. Baade eçé abar cúru goijjé de. RSO-r kutta ókkolore zeddúr lok eddúrot fiçon baade honó goti nái. Hátiyar hárile ói baade Bangladecór hókumotor gofai de, agottú Bangladecór hókumotor zano. Híin goró. Guruf ibáye añárar honó faida no gorér, Mog bagi loiyóre uggúa óiye, leik óiye buli hoói, beggúne yían zano, yían lekó. Iínoré añára no sai, añára Rohingya koum iínoré no sai buli hoiyóre ekkore duniyar mazé forai gorí. Ibáye cúdu kemor luksan gorédde, yían lekí do. Kemor luksan gorédde, Mog bagir loi uggúa óiyore. Ibá Mog bagir dalal. E hoiyóre geri do. Te etolla hoidde, ere hodún hodún manúic, hodún hodún guruf, RSO kuttar guruf ziín asé, íin ot ibá. Íin ammá golile añára loi honó matiyó no fare. Kiyólla hoilé, íine sar hoikká, zar hoikká, íine hoi no fare. Maincé uggúa hotá hoó diya, sóor hoikká, zoór hoikká hoó diya. Íin sóponot óiye manúic íin. Íin Moge hagos nakara goríyore, hagos nakara gorí sain tain, sain dostok beggún gorí sil mari, ítarare hótom mari hagos nakara diyé de óite gile, ói tore commander banaiyum, tui añárare dhai zagói, tui añárare eén gor, baade tuáñra beggúnore añára mani loiyum. En hoilé baade ítara fogol ói zagói. Lakin añára Ruáingga koum, eén uggúa dour accíl de, Ruáingga koum hár ekkán zinícor mazé, yáni, góilla accíl Bormát. Tóile asté asté, asté asté, asté asté beggúnore, beggúnore hári sinai loi félai baade, akérottú nizor zobin óite hár ekkán aráibolla bóli aró mojbur ói giyé añára Ruáingga koum. Tóile iínor folósi iín añára Ruáingga koume dóri no faredde étolla bóli aró aijjó foijjonto Mog bagir loi aró hundiya giyé de. Mog bagire saman añçai dibo né, Mog bagire tó tablet añçaibo né, Mog bagire hána dibo boine, Mog bagire zete kessú don asé híin dibo né. Rifúzir kemor mazé baijjé duñrai baade yó aijjó foijjonto ahol demak furi giyé de, aijjó foijjonto no ódde, aijjó foijjonto ódde ítarar gaa gaa maijjé. Beci bafe de hotá bái. Te iín gurúfor mazé no matine, azimma betailla hotá. E mazé Abu Mayer sábore ketab kicce zabardast, zabardast, momtaz hotá hoiye, zabardast laik hotá hoiye, zabardast maniyare amol goré de hotá hoiye. Endilla hotá onora honikka Ruáingga ókkol no faiba, no siniba, no faiba. Húbuhú hotá yián tai zamai kessú hotá hoó zar. Hotá hoiyé de ki hoór ni? Zar bútore Allaye bálai no raké, hítattú bálai no táke. Ar ze aziya bunda Mog Bormar ar oinno bedin bemuzabor taid goré, hádisor mazé aiyé de ki, "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Ze ze koumor, ze muzabor, ze giyar taid goré, íte héçe buzóttu. E dhañgaithín, iín zedún niki dhañgaithín nam loiya hozor zaiya bouttiya. Iín beggúne dhañgaithor zumrar mazé, dhañgaithor jamator mazé, nalaike jamator mazé góilla. Ruáingar honó murubbi nái, no tókgoi. Ruáingar honó añçiya no tókgoi. Allaye onora Ruáingare neta, keta fara, teta fara, alok gorí añçiya Allaye di faraibó, incállah. Summa incállah. Iín keta fara ókkol nizor moksóde añçedde, iín keta fara ókkol nizor moksóde duñredde, iín keta fara ókkol aijja hoiyé galottú ekkán, háilla hoiyé arekkán, foóru hoiyé arekkán, e foóror boyanor mazé iín beggún ziín nam dóijjiya, iín beggúnor ham óilde yián, iín beggúnor ham óilde, iín beggún goddar, Ruáingar goddar, Allar goddar, Kuranor goddar, hádisor goddar. Iíne kaferor taid goríya, aziya bunda ókkolor taid goríya. Iíne, iín beggún héçe buzóttu. Allar mazé, Kuranor mazé hoór, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء." E musolman ókkol, tuáñra Yahud Nasarare dustó no banaiyó. "عدو لي عدو لكم", tuáñraró ducmon, moró ducmon, hoór de. Allah taala hoór de. Te híinore zodi amar to iíne tarár etteba gorer. Te tarár tabbegiri gorer. Tarár etteba gorer mane tabbegiri gorer to tarár. Tabbe de ende hono namrud, hotá no fúnos. Tabbe ókkol. Kiyólla, e hotá laga iín jonnotot no zaibo hoi hádisor mazé. Al-qattatu la yadkhulul jannah, tabbe ókkol jonnotot no zaibo hoi. Iín ítara tabbe ókkol. Ítara iíne taid goriya manúic ókkol. Ítara iyór bútottu, e kafer ókkolor bútottu. Te Allah r mazé dusra jagár mazé hoór, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المشركون نجس. Mucrik ókkol beggún nafak. فاقتلوهم حيث وجدتموهم. Hári félo, zeén laf faiyo mazé. Etolla hoiyé, hádis ar uggwar mazé. Allah r mazé. Nobi pak sallallahu alaihi wasallam formadde, الإيمان بضع وسبعون شعبة. Imanor bútore tará beci kessú dhél asé. فأعظمها قول لا إله إلا الله. Inde foila cór mazé koul, لا إله إلا الله محمد رسول الله hoón. والأدنى إماطة الأذى عن الطريق. Hók hotár adná dorijar. Iman óilde ki? Rastattú keñça, fattór, tara, guza keñça, biyu keñça, zeto kisimor fattór asé, keñça asé, hín beggún rastattú saf gorí felon. Te saf gorí felaile te añárar dite farim de, saf gorí lagana añára farim de, saf gorí felaile añára rasta bái cúndor foóñsi farim de. Hín saf no goille muckil. Saf gorí felon. Toi, الحياء شعبة من الإيمان. Háya yó imanor dhél. Etolla Nobi pak sallallahu alaihi wasallam formadde, الإيمان يزيد وينقص, Bukári Córifor hádis. Iman beci ó, hom ó. Kiyór hotár duara, kiyór zubanor duara, kiyór kerektaror duara, kiyór feilor duara iman homi zagói. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويزداد كفرا. Kuran ayat. Ítar kufrir ma beci giyé goi. Añára dhári iman no báñge. Zeén agile, mutile, fadile, fuñño dile, fura uriti, fura gali dile, hé, mobori hogolle uzu báñgi zagói. Héndilla iman ó báñgi zagói. Tar feilor duara, tar kortutor duara, tar kerektaror duara, tar hotár duara, tar feilor duara, tar adot azoror duara iman báñgi zagói. Etolla Bukári Córifor hádis, Nobi pak sallallahu alaihi wasallam formadde ki, الإيمان يزيد وينقص. Iman báñgi zagói. No buzó? Iman hoóde yián báñge. Añára dhári no báñge buli báñgi zagói. Etto ki añára Rohingyattú iman nai? Ere aró zodi iman báñgile, hoddúr boddin zaibo tuáñra báfi sógoi. Hondé hoçé zorat foóñsi báfi sógoi. Tade sára ma foóñsi báfi sógoi eram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Buzí faijjó Allah.